Manatu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Talangata ʻe he fai ki tuʻa mamaʻo. Matamuʻa mo motuʻa ko eni, ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ni. ʻOku hoko ki langi, ʻoku ou fiefia ke fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili tamai, fāmili faʻē, pea mo e toenga ʻo e kāinga. ʻA e momoi atu ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻo tali ai ha aʻusia ki he ngāue māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Fakatauange muʻa pea mo e kātoanga ʻo e efiafi ni, ko e monūʻia pea mo e tāpuaki ki he tīkoni, kae ʻumaʻā pea ko e fakakoloa foki ki he siasi pea mo e fāmili. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Kole pē ke u fakatulou atu ki he kapotaha fakatapu kuo ke fai. Kole ki he ʻEiki ʻEpisilopo ke holo pē hoʻo meʻa kae fakakakato e fatongia. Limu, lau mo e hā e fiefia he houa ko eni. E foaki maʻongoʻonga kuo ke fai, kae ʻumaʻā e fāmili, ʻumaʻā e siasi. ʻOku hoko ia ko e fakalotolahi. ʻEiki ʻEpisilopo kae ʻumaʻā e toenga e kau faifekau. ʻI heʻene pehē ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō, ʻEiki ʻEpisilopo, mo e kau faifekau, houa fakakoloa kuo ke ʻomai he houa ko eni. Leva e fakahoha kau tau atu. Kava, tau. Talavou ko eni ʻi muʻa ni, kuo luma ia ʻi he hili hano fakatapauʻi ngaahi tafaʻaki kehekehe. Hono teua, ka ko e fānau tama ʻa e palokia ko eni. Tali ai ha aʻusia, kuo momoi mai ia he fāmili, ke luva ʻene moʻui. Ke foaki kakato ia ki he ngāue ʻa e lotu. Ke ne hoko ko ha tīkoni, pe ko ha tamaioʻeiki, ʻi he anga fakasevāniti ʻo meʻangāue ʻaki ʻe he ʻEiki. Fiefia ke fai ai e talitali ko eni, kau atu ʻetau hapai mo e foaki kuo fai, ʻo tau lotua e tamaioʻeiki ko eni. Meʻa vaivai pē ia. Meʻa vaivai pē kitautolu. Ka ko hai kitautolu ke ui, tukui kuonga mo e toʻutangata. Neongo hotau angahalaʻia, meʻangāue ʻaki ʻe he siasi, fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e tākanga ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e efiafi ni ʻoku kehenga ʻa hono fiefia kia Mafi, kae ʻumaʻā ʻa Tefa, pehē ki he toenga e fāmili, tamaioʻeiki ko eni, tali ai ha aʻusia. Ko ʻetau lotu ia mo e taumuʻa ʻetau litisia. Tau hanga pē kiate ia ʻoku ne fai ʻa e ui he toʻutangata. Fakafetaʻi. ʻEtau tautapa kiate ia ke ne ʻomi ha mālohi feʻunga. Tamaioʻeiki ko eni, koeʻuhi ko e mafatukituki fatongia toputapu, ʻo ne poletaki, luva ki ai ʻene moʻui. ʻIo makehe ke talitali e fakatokoua faifekau, lava mai mei Tonga. Ka ʻi ai ʻemau poupou, ʻo fānau tama ko eni. Hoko ko ha vāniti, ʻe tuʻu ʻi he ʻōlita ʻi ha ʻaho, ke momoi e fonua, momoi e siasi, ʻetau Tamai Fakahēvani fonu he ʻaloʻofa, kae ʻumaʻā e meesi ko e fai fakatuʻi langi. ʻI he moana e ʻofa ko ia, siʻi kaungā fononga, kimuʻa tau hapai ʻetau meʻafoaki. Kole ki he meesi ko ia, he ko e angahala pē kitaua kae ʻumaʻā e motuʻa ko eni. Kole ke fai mai māfimafi, moana ʻene ʻofa, tau fakaivia, fakalāngilangiʻia he ukusia, ʻamanaki tau feia. Fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, tataki ʻe kitautolu ki he moʻui taʻengata.